Арфӕйаг ут, мӕ уарзон адӕм! Ацы райсом та не сфӕлдыстадон къорд архайдзӕн, цӕмӕй уӕ бон хъӕлдзӕг ӕмӕ уӕнгрог уа, ууыл. Абон мӕ фӕнды аныхас кӕнын, Ирыстоны зӕххыл цы цымыдисаг цыртдзӕвӕнтӕ ис, уыдоныл. Фыццаджыдӕр сӕм ахӕссӕн ис нӕ рагон мӕсгуытӕ. Рагзамантӕй фӕстӕмӕ адӕмӕн табуйаг уыдысты. Зӕгъӕм, сӕдӕгай азты размӕ дурӕй конд мӕсыг хъуыдис амайын зӕрдӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн, мӕсыгмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг йӕ хъуыдыты аныгъуылы ӕмӕ фесты астӕуккаг ӕнусты. Зӕрдыл ӕрлӕууынц нӕ рагфыдӕлтӕ, цы ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кодтой, цавӕр цардыуаг сын уыд. Уӕдӕ йӕ фыдӕлты фарн бӕрзонд чи хӕссы ӕмӕ сӕ мыггаджы мӕсыг сцалцӕг кӕныныл чи бацархайдта, уый абон у нӕ студийы уазӕг Цыгъойты мыггаджы минӕвар Тамерлан. Ӕгас нӕм цу. Райсомты хорз. Тамерлан, фӕстаг рӕстӕг тынг сарӕх сты нӕ сӕ мыггаджы мӕсгуытӕ кӕй фӕнды сног кӕнын, сцалцӕг кӕнын, уыцы фӕсивӕд. Бирӕты фӕнды сӕ рагфыдӕлтӕ кӕм цардысты, кӕм райгуырдысты, уым саразын хӕдзар. Цӕмӕй хъӕуы райдайын ацы хабар, стӕй цавӕр у рагон хӕдзар ног домӕнтӕм гӕсгӕ? Тынг стыр ныхӕстӕ загъта Альбинӕ. Афтид дзы нӕ архайын, ӕнӕхъӕн мыггаджы цӕдис нӕм ис, ныхас, мыггаджы ныхасмӕ, уыдон иуылдӕр иумӕ архайӕм. Уый фыццаджыдӕр. Йе цӕмӕй райдайын хъӕуы та мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн мыггаг гыццыл хъуамӕ ӕрбаввахсдӕр уа кӕрӕдзимӕ. Уымӕн ма иу адӕймаг ницы бакӕндзӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй иу адӕймаг уыцы мӕсыг куы сараза, бацалцӕг кӕна, кӕннод ӕй бирӕтӕн ӕй аразын хъӕуы ногӕй, кӕннод дзы уыцы хӕдзар куы сараза ӕмӕ дзы иунӕгӕй куы уа, уӕд уый цӕмӕ хъӕуы? Ерода, сымах куыд зонын, афтӕмӕй рамбылдтат грант нӕ? Паддзахадон ӕххуысӕй арӕзт ӕрцыд? Фонд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты президенты грантты фонды рамбылдтам уыцы грант. Ома уый уым архайды мидӕг проект, уыцы проекты мидӕг ис иу мадзал ахӕм мӕнӕ мыггаджы мӕсыгӕн проект скӕн, зӕгъгӕ, цӕмӕй йӕ бацалцӕг кӕнӕм. Иу архайӕм тӕккӕ. Раст ӕмбарын, Тамерлан, гъер уыцы арӕзтады пълан хъуамӕ фидаргонд уа, зӕгъӕм, культурӕйы министрады. Ӕви фаг у дӕ фыдӕлты зӕхх кӕй у, уый ӕмӕ дӕ цыфӕнды уый дзы аразыс? Культурӕйы министрад нӕу, фӕлӕ нӕм ис комитет. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы комитет мӕнӕ чи хъахъхъӕны цыртдзӕвӕнтӕ, культурон цыртдзӕвӕнтӕ чи хъахъхъӕны, ахӕм комитет. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ бар радтой. Фӕлӕ иууылдӕр мӕсыгтӕ чи сты республикӕйы, уыдон иуылдӕр уым реестрмӕ нӕ хауынц. Ис дзы ахӕмтӕ, чи нӕ хауы, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ кӕд объектыл нымад у культурон объекты, уӕд хъуамӕ бар ракурай, райсай, цӕмӕй дын проект скӕной. Ӕмӕ уый фӕстӕ проектон организаци ссар, ӕмӕ уыимӕ баныхас кӕ, ӕмӕ дын проект сараздзысты, ӕмӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ цалцӕг кӕ. Кӕннод амай. Сӕрмагонд бардӕттӕг документтӕ раттынц, нӕ? Проектон организаци чи у, уыдонмӕ та хъуамӕ уа лицензи. цӕмӕй мӕнӕ ахӕм культурон объекттӕн сӕ бон йӕ цалцӕгӕн проекттӕ аразын бар уа ахӕм. Бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы. Еруды ӕхсӕнад та ацы арӕзтадмӕ кӕсынц ӕндӕр цӕстӕнгасӕй нӕ. Зӕгъынц, ома ахӕм рагон мӕсыджы раз нӕ фидауы ног хӕдзар, Мӕ нӕуи дӕр нӕ фидауы, комитет дӕр ӕм афтӕ кӕсы. Уымӕн мӕ ахӕм хъӕутӕ нӕм и, мӕнӕ мах хъӕу кӕцы у Хӕрисджын, кӕннод зӕронд хъӕутӕ. Мӕ дзы фондз мӕсыгы дзы ис, дзӕппӕзтӕ, ингӕнтӕ, кӕм дзы аргъуани, кӕм дзы къултӕ, кӕм дзы гӕнӕхтӕ. Мӕ бӕстастӕу дзы райс мӕ дзы ног хӕдзар дурӕй самай, агуыри дурӕй. Ма уыдон никӕм фидауынц зӕххы цъарыл. Зӕронд культурон объекттӕ кӕм и, уым йӕ разы йӕхи хуызӕнттӕмӕ ницы фидауы. Ма уыдонмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Уый тыххӕй ма нӕ махӕн нӕ культурӕйы бындур уыцы хабӕртты дӕр тынг ис. Дӕуӕ Самутимӕ бакӕс, цы хуызӕн ӕй скодтой. Кӕннод уым бирӕ мӕнӕ Лисрен куыд кӕнынц, архайынц, цӕмӕй дзы иухуызон уой, иуылдӕр ма дзы ма уадзой. Мамысон проект стыр, стыр хабӕрттимӕ. Уым гыццыл ӕнцондӕр уый тыххӕй ма дзы ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр фылдӕр и. Фӕлӕ иннӕ хъӕутӕн та республикӕйӕн йӕ бон уыйбӕрц нӕу, не ххӕссы бюджет. Ӕмӕ уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, сидынц мыггӕгтӕм дӕр, ома мӕнӕ уӕ гӕнӕхтӕм, уӕ мӕсыгтӕм гыццыл базилут, бакӕсут. Уымӕн ӕмӕ 3000 мыггагӕн, мыггагӕй, 3000-мӕ хӕстӕг ӕввахс мыггӕгтӕ ис Ирыстоны, ирон мыггӕгтӕ. Ӕмӕ мӕсыгтӕ та нӕм минмӕ хӕстӕг. Фӕлӕ дзы цалцӕггонд ӕрцыдысты кӕд дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иннӕтӕ ӕдзӕллаг сты. Фондз дӕр фӕуд. Мӕ уал азмӕ кӕд фондз мӕсыджы бацалцӕг кодтам ӕппӕт ирон адӕмӕй, уӕд уыцы мин мӕсыгы та кӕд хъуамӕ скӕнӕм? Мӕ уыдоныл гыццыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ цы тымбыл стъол скодтам майрӕмбоны уыцы хъуыддӕгтыл ӕрӕмбырд кодтам адӕмы, экспертты, проекттӕ чи кӕны, уыдоны цалцӕггӕнджыты, дурӕй чи ӕмӕ ахӕмты мыггӕгты минӕвӕртты, алыхуызӕтты, чи бацалцӕг кодтой размӕ сӕ мӕсыгтӕ кӕннод чи сфӕнд кодта, ахӕмты. Уыдон-иу мӕнӕ Амраны конференц-уаты ӕрӕмбырд кодтам, мӕнӕ цы гранты мадзал ис, уый мидӕг. Иу ахӕм мадзал та нӕм уыцы тымбылстӕуттӕ сты. Мӕ уыдис фӕззӕджы нӕм фыццаг тымбылстъол уыдис. Ай дыккаг ма ацы тымбыл стъолы мидӕг мах ныхас кодтам комкоммӕ проекттӕ куыд кӕнгӕ сты, ууыл. Ӕмӕ нӕ мӕсыг чи у, нӕ мӕсыг, нӕ мӕсыгы проект ӕртӕккӕ бацӕттӕ кодтой уыцы проектон организаци. Ӕмӕ проект чи сарӕзта, уый уымӕн дзы уыдис сӕрмагонд доклад. Ӕмӕ уый фӕстӕ, йӕ доклады фӕстӕ цы ма дзы, цы фӕзилӕнтӕ ма дзы и, уыдоныл тынг бӕлвырд аныхас кодтам. Чи дзы уыди, ӕппӕт кӕм дзы историктӕ уыдысты, кӕм дзы чи. Ӕмӕ фӕзилӕнтӕ дӕр дзы тынг бирӕ и. Уымӕн ӕмӕ мӕсыгтӕ сӕ фылдӕр ӕрдӕг хӕлдысты. Ӕмӕ сӕ сӕртӕ йӕ уӕллаг хай чи у, уӕллаг уӕладзыгтӕ, мидӕгӕй дӕр ныппырх сты, уый тыххӕй мӕ хъӕдӕрмӕгӕй конд сты мӕ ныппырх сты. Ӕмӕ уыдон куыд бацалцӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ, цы ӕрмӕгӕй конд уыдысты, цавӕр асинтӕ дзы уыди мидӕгӕй, йӕ дуӕрттӕ куыд конд уыдысты, куыд архайд, йӕ бахизӕн куыд уыдис, уӕле йӕ цар цӕмӕй арӕзт уыдис, ӕртӕккӕ куыд скӕнӕм, зӕгъгӕ. Бирӕ дзы хабӕрттӕ дзы уыди. Ме уыдон иу дӕр уыдоны уыцы ныхас, уыцы фарстатыл аныхас кодтам. Мӕ дзы цыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, специалисттӕ хуыздӕр архайынц. Ӕмӕ уымӕй куы фӕци уыцы мадзал тымбыл стъол, уӕд дзы цыдӕр ныстуанхуыз кӕннод, куыдӕй зӕгъон, фӕдзӕхст бафӕдзӕхстой паддзахадон уӕнгтӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕ хӕххон метеорологон институтӕн, стӕй аразыны техникум иртасыны социалон ӕмӕ гуманитарон иртасты институтӕн проспекты чи Абайты Васойы номыл, уыдонӕн бафӕдзӕхстой цыдӕр хъуыдытӕ, цӕмӕй мӕнӕ мӕсыг куы аразынц, уӕд дзы кӕм дзы амайджытӕ хъӕуы. Мӕ ӕртӕккӕ уыцы дуримӕ чи архайы, уыдон зын ссарын сты. Уыдон мӕнӕ аразынц техникумӕн, цӕмӕй сӕ гыццыл сӕ студентты ахуыр кӕной уыцы хабӕрттыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ кӕй бацалцӕг кӕнын хъӕуы, уыцы объекттӕн тынг бирӕ хӕхты. Мӕ ӕртӕккӕ сӕ арӕхӕй-арӕхдӕр куыд загътай, афтӕ арӕхдӕр сӕм сӕ цӕст дарынц адӕм ӕмӕ сыл кусынц. Ӕмӕ уыдоныл цӕмӕй чи куса, ахӕм адӕм къухӕй арӕхст чи сты, ахӕмтӕ цӕмӕй уой. Уый фӕстӕ мӕнӕ проекттӕ чи кӕны, хӕххон метрологон институты кафедрӕ архитектурӕ ӕмӕ дизайны кафедрӕ чи у, уыдонӕн бафӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕ студенттӕн сӕ куысты мидӕг, сӕ ахуыры мидӕг цы куыстытӕ кӕнынц, уыдон, уыдонӕн дӕр цыдӕр сӕ тематикӕ гыццыл фӕзилой мӕсыгты тематикӕмӕ, ӕмӕ уыдоныл дӕр проекттӕ скӕной. Уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни. Мӕнӕ проект чи кӕны, мӕсыг цӕмӕй бацалцӕг кӕна, уымӕн бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Стӕй дзы наукон зонынады хабӕрттӕ дӕр тынг бирӕ и. Цӕмӕй конд уыдысты, цавӕр чъырӕй конд уыди, цӕй ме змӕстой, ме куыд амайын хъӕуы, уый тыххӕй ме куы амайай, куы аразай, уӕд ӕй куыд уыди, афтӕ хъуамӕ кӕнай. Хъӕдӕрмӕг дӕр цавӕр хъӕдӕрмӕг уыди, ахӕм хъуамӕ дур дӕр куыд, куыд ӕй къуырдтой ме куыд ӕвӕрдтой, уый дӕр хъуамӕ бӕлвырд куыд уыди, афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ уыдӕттӕ иууылдӕр тынг зын фарстатӕ сты. Ӕмӕ сӕ ӕхсӕнад ӕмӕ паддзахад иумӕ куы нӕ хахх кӕной, уӕд уыдонӕн базмӕлын кӕнын тынг зын у. Тамерлан, афӕлгӕсӕм ма уӕд Куырттаты коммӕ ӕмӕ ацы цыбыр рӕстӕгмӕ уӕ къухы цы бафтыд скӕнын, уый фенӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Ирон адӕмӕн гӕнӕхтӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ сты сӕ историйы иу хай. Фыдӕлты уӕззау цард ӕмӕ мыггаг иугӕнӕг ӕвдисӕнтӕ. Ирон ӕхсӕнад рагӕй дӕр сагъӕс кӕны мыггӕгты мӕсгуытӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагыл, ӕмӕ уый раст у. Иутӕ дзы сты тынг тӕссаг уавӕры, кӕннод та бынтон пырх. Куы ничи сӕм ӕвнала, уӕддӕр хидурӕй хӕлынц. Фӕстаг азты бирӕ ирон мыггӕгтӕ се ргом аздӕхтой сӕ историон уидӕгтӕм. Уымӕ гӕсгӕ цалцӕг кӕнынц фыдӕлты цыртдзӕвӕнтӕ. Зӕгъӕм, Цхойтӕ ныр цалдӕр аз иртасынц сӕ мыггаджы истори, архайынц, цӕмӕй йӕ кӕстӕр фӕлтӕр зона. Сфӕнд кодтой сцалцӕг кӕнын сӕ мыггаджы мӕсыг, ис Хӕрисджыны хъӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ цардысты рӕсугъд бынат Куырттаты комы, сӕрмагондӕй мын ам Хӕрисджыны. Хӕрисджыны хъӕуы ис фондз мӕсыгы, дыууӕ мӕсыгы сты Гуытъиаты мыггагы, Тегкаты мыггагы, Мырзаганты, Мӕцыгъойты мӕнӕ нӕ мӕсыг. Ахӕм таурӕгъ фехъуыстон, мӕнӕ мыггагы уыдис мӕсыгамайӕг Цгъойты Джига, цардис Хӕрисджыны. Ӕвддӕсӕм ӕнусы райдиайӕны фцӕгыл ахызтис йӕ бинонтимӕ ӕмӕ ӕрцарди Дзимыры комы. Мӕ уыцы бынат схуыдта Цгъойты хъӕу. 2015 азы Цхойты мыггаг Президенты гранты фондмӕ балӕвӕрдта проект «Память сквозь века» ӕмӕ сси конкурсы уӕлахиздзау. Уыимӕ рамбылдтой 3 милуан соммӕ хӕстӕг. Нӕ мыггаг сфӕнд кодта бацалцӕг кӕнын нӕ мӕсыг ӕмӕ ныр проект кӕндзӕнис реставрационный строительный компани «Скифос». 1924 азы Хӕрисджын уыди зӕххӕнкъуыстмӕ дуртӕ йод афаз сты, уыдон мӕнӕ ам чи царди, уыцы рӕстӕг уыдоны ныхӕстӕй афтӕ фехъуыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бындурон цалцӕг у дӕргъвӕтин ӕмӕ бирӕ фӕрӕзтӕ домӕг хъуыддаг. Фыццаджыдӕр мыггаджы совет хъуамӕ сфидар кӕна мӕсыджы цалцӕджы проект. Ӕнӕхъӕугӕ гӕххӕттытӕй гӕнӕхтӕм ӕмӕ мӕсгуытӕм ӕвналӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ дзы бирӕтӕ хауынц культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм. Ныр проекты фӕлгӕты арӕзт цӕуынц культурон мадзӕлттӕ, наукон-практикон семинартӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Сӕ сӕйраг хъуыды у нӕ историон ӕмӕ культурон бынтӕ, ӕгъдау ӕмӕ фӕтк сног кӕнын, цӕмӕй мыггӕгты ӕмбаладты фӕзына фылдӕр ӕмцӕдисонтӕ. Ӕлборты Алисӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Ерода Тамерлан абон рагон адӕмы цардимӕ ӕнгомдӕр базонгӕ кӕнын бирӕты фӕнды, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ уый афтид, куыд ӕй зӕгъон, нӕ историйы хабӕрттӕ, афтид историйы хабӕрттӕ не сты, фӕлӕ тӕккӕ туризмы кой дӕр тынг бирӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ардӕм турист куы ссӕуа, уӕд ын цы вдисдзынӕ? Куы ниц хӕхтӕй фӕстӕмӕ куы ницы уа, уӕд сыхӕгтӕм ацӕудзӕни, уым дӕр хӕхтӕ фендзӕнис. Хъуамӕ нӕ историйы цыртдзӕвӕнтӕ чи сты, уыдон адӕм аккаг хъуамӕ уой. Худинаг цӕмӕй ма уа ӕвдисӕн. Афтӕ куы зӕгъой, фӕсарӕнтӕм куы вӕййӕм ӕмӕ куы бакӕсӕм, адон мӕнӕ куыд сӕ хъахъхъӕнынц ӕмӕ сӕм куыд кӕсынц, куыд сӕм зилынц, мах та цы хъуамӕ бавдисӕм? Дзывгъисы фидар цы хуызӕн у, уый ӕвдисӕм ӕмӕ уый худинаг нӕу, цы хуызӕн у. Хъуамӕ уӕлазмӕты паддзахад цас и, уӕлазмӕты йӕ цӕуылнӕ бацалцӕг кодтой? Куыд ӕй ӕвдисӕм афтӕ? Уӕлӕ Урсдоны фидар кӕннод Германы арӕх Дӕргъӕвсмӕ бирӕ цӕуынц уӕлмӕрдтӕм. Фӕлӕ дзы уым дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ уагӕвӕрд скӕнын хъӕуы. Уыдон дӕр цалцӕггӕнинаг бирӕтӕ сты, цӕмӕй хӕлгӕ ма кӕной. Абон ма бавдисӕн сӕ ис, фӕлӕ райсом та цы вдисдзыстӕм? Ер Тамерлан бӕлццӕтты кой скодтай, уымӕ гӕсгӕ дӕ бафӕрсон, ахӕм мыггаджы мӕсгуытӕй бирӕтӕ саразынц фысымуат, нӕ? Цас раст дӕм кӕсы, уый ӕрмӕст мӕсыджы мыггаджы минӕвӕрттӕ дзы кӕй нӕ ӕрбынат кӕнынц, фӕлӕ иннӕ адӕм дӕр? Ма уым диссагӕй цы и, мӕнмӕ гӕсгӕ уазӕг кӕдфӕндӕр уазӕг у. Ӕмӕ ирон адӕммӕ уазӕгӕн хицӕн уат уыди хӕдзары. Мӕ ныртӕккӕ гостиницӕтӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ нудӕсӕм ӕнусы цӕй гостиницӕтӕ уыдис хӕхты уымӕй дӕр ма. Ма уазӕг иу комӕй иннӕ коммӕ куы цыдаид, уӕд кӕм ӕрбынат кодта, кӕннод йӕхиуӕттӕм, кӕннод къабӕзтӕм, кӕннод искӕмӕ. Ма куы нӕ уа, уӕд та кӕм? Ӕдде хъуамӕ баззайа. Ма уый тыххӕй ахӕм уат хицӕнӕй алы хӕдзар дӕр уыдис, цӕмӕй уазӕг бацӕуа, цыфӕнды чифӕнды куы уӕддӕр. Ма йӕ бон уыди ӕртӕ бонмӕты уым уазӕгуаты цӕрын. Фылдӕр куы баззадаид, уӕд та хъуамӕ куыстаид, мӕнӕ бинонтӕ цы куыстытӕ кӕнынц, уыдон иуылдӕр бинойнаг хуызӕн хъуамӕ куса, йӕхимӕ райса. Фосмӕ зилын дӕр кӕд садзын теттӕ дзы хъуыдис, цыфӕнды куыст дӕр хъуамӕ кодтаид уыцы уазӕг бинонтимӕ иумӕйагӕй. Ерода кӕд нӕ мыййаг иннӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ цӕмӕй бафӕзмиккой сымах, зӕгъӕм, ахӕм грант рамбулынӕн цавӕр домӕнтӕ хъӕуы, цы хъӕуы саразын? Фыццаджыдӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕхсӕнадон ӕмбырд фидаргонд ӕрцӕуа Минюсты. Махӕн фынддӕсӕм азы уыцы хъуыддаг нӕ къухы бафтыдис, мӕнӕн ӕхсӕнадон ӕмбырд мыггаджы ныхас фидаргонд ӕрцыдис. Уый фӕстӕ архайын райдыдтам, цӕмӕй грантмӕ бадӕттай, уый тыххӕй уыцы ӕхсӕнадон ӕмбырд уый размӕ цыдӕр куыст хъуамӕ бавдиса. Мах, ну, кӕм дзы ӕфснайгӕ кодтам, уым бынӕттон брӕттӕ дзы чи вӕййы, ахӕмтӕ кӕннод бӕлӕсты дзы садзӕм мӕнӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмардис, уыдонӕн бӕлӕстӕ ныссагътам. Уый фӕстӕ ну, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ уыди. Мӕнӕ ӕнӕ ӕнӕмӕлгӕ полк кӕй хонынц, уыдон дӕр цыдыстӕм, цыдӕр ӕмбырдтӕ кодтам, фӕсивӕд ӕмбырд кӕнӕм, куывдтӕ дӕр скӕнӕм, дзуары бон вӕййы. Мӕ уыдӕттӕ иуылдӕр хъуамӕ ӕрбамбырд кӕнай ӕмӕ заявкӕ куы рвитай дӕлӕмӕ фондмӕ, уӕд хъуамӕ бавдисай, архайгӕ кӕныс ӕви нӕ кӕныс. Мӕ дӕ архайд дзӕбӕх куы уа, уӕд дын уыдон дӕр нӕ зӕгъдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг райдайын хъӕуы мӕнӕ куыд мӕ бафарстай, афтӕ мыггаг цӕмӕй гыццыл кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр уа. Уымӕй райдайын хъӕуы. Бузныг, Тамерлан, ацы райсом немӕ кӕй арвыстай, уый тыххӕй ӕмӕ уӕ фӕндтӕ иууылдӕр уӕ къухы бафтыд. Мӕсыг хи дурӕй хӕлы фӕзӕгъынц, фӕлӕ нӕм абоны ӕнусмӕ цы историон ӕвдисӕнтӕ баззад, уыдон туризмы райрӕзтӕн дӕр ахъаз сты. Бӕлццӕттӕн ӕрмӕст хӕхтӕ ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕф нӕ, фӕлӕ ма фыдӕлтыккон царды нывтӕ дӕр ис фенӕн. Уӕдӕ ма цавӕр фадӕттӕ арӕзт цӕуынц туристты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн, стӕй се нцойдзинадӕн радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы истори ӕмӕ археологийы институты кусӕг, фӕндагамонӕг Птемыраты Таймураз. Таймураз, ӕгас нӕм цу. Райсомты хорз. Нӕ равдысты фыццаг хай кой кодтам рагон мӕсгуыты тыххӕй. Зӕгъ-ма, ӕрбацӕуджыты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нӕ рагон арӕзтад хӕлд кӕй не рцӕуы, уый? Уӕдӕ зӕгъӕнимӕ уый тыххӕй дӕр ӕрцӕуынц нӕ истори базонынмӕ ӕмӕ историкон цыртдзӕвӕнтӕ мӕнӕ сӕхи цӕстӕй куы уынынц, дзургӕ-дзурын нӕ, фӕлӕ ма сӕм бавналӕн дӕр кӕй ис ӕмӕ мӕнӕ дӕ разы лӕууы егъау мӕсыг, уӕд ахӕй дӕр сӕ хъуыдытӕ сӕ ӕндӕр истӕуыл вӕййынц ӕмӕ ӕндӕр хызон. Ма уый ахъаззаг у нӕ адӕмӕн. Цы мӕсгуытӕ ма нӕм ис, уыдон кӕй баззадысты ӕмӕ ма нӕуджытӕ цалцӕггонд кӕй цӕуынц, уыдон дӕр. Кӕцыдӕртӕм хӕстӕг бацӕуӕн ис, кӕцыдӕртӕн сӕ мидӕг дӕр исты ӕрмӕджытӕ ис ӕмӕ уый хорз у. Хертай Мураз бирӕ адӕмы фӕнды Ирыстоны ивгъуыдимӕ базонгӕ кӕнын нӕ. Ирыстон фенынмӕ цӕуынц нӕ бӕстӕйы алы кӕрӕттӕй. Зӕгъ-ма, арӕхдӕр нӕм кӕцӕй суазӕг кӕнынц? Уӕрӕсейы стыр горӕттӕй, стыр сахартӕй Мӕскуыйӕ фыццаджыдӕр, Бетъырбухӕй дӕр нӕм ӕрцӕуынц. Стӕй иннӕ горӕтӕй дӕр, Воронежӕй дӕр нӕм вӕййы, зӕгъӕм, Дӕллаг Новгородӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Донецкы Адӕмон Республикӕйы дӕр вӕййы ӕрцӕугӕ. Ӕмӕ сӕ фӕндаг кӕдӕм фӕамоны? Арӕхдӕр. Куыд баныхас кӕной, уырдӕм, фӕлӕ арӕхдӕр сты дыууӕ маршруты, дыууӕ сӕйраг маршруты нӕм уыдонӕн. Иу маршрут Дӕргъӕвсы уылты цӕуы, кӕнӕ Куырттаты комӕй бахизгӕ ӕмӕ Хъӕрмӕдоны рахызтӕ, зӕгъгӕ, кӕнӕ та иннӕрдӕм Хъӕрмӕдонӕй бацу, Дӕргъӕвсмӕ Куырттаты ком фен. Иннӕ маршрут та Уӕлладжыры комыл цӕуы Цъӕймӕ. Цъӕймӕ ссӕуынц канатон фӕндагыл ма Цъитийы рӕбынмӕ, ма уый та иннӕ маршрут. Херсом цымӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны? Ахайдӕр сӕрдыгон мит фенгӕ сӕ нӕ бафӕрсын, фӕлӕ сӕ хызмӕ бӕрӕг вӕййы. Сӕ цинӕн кӕрон нал вӕййы. Мӕнӕ раст цыма сывӕллӕттӕ сты, афтӕ ӕмӕ уыцы цъуппытӕм куы скӕсынц, никуы федтой ахӕм хӕхтӕ. Ну, быдыры чи схъомыл и, мӕ уыдонмӕ диссаг фӕкӕсы. Ерсӕм уӕдӕ исты фӕндонтӕ кӕнӕ фиппаинӕгтӕ та вӕййы бӕлццӕттӕм? Афтӕ сын куы байхъусай, уӕд афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ уӕм иннӕ бӕстӕтимӕ абаргӕ, зӕгъгӕ, ахӕм сервис нӕй. Фӕндаг сын чи фӕамоны, уыдонмӕ дӕр вӕййы фиппаинӕгтӕ. Ӕмӕ уый дӕр райсы йӕхимӕ хӕс, цӕмӕй туристытӕ мӕнӕ сӕ балц лӕгъз ацӕуа, зӕгъгӕ, ӕнцонӕй. Ӕмӕ уыцы фиппаинӕгты хсӕн, ну, хуымӕтӕг лыстӕг хъуыддӕгтӕ дӕр вӕййы. Ер зӕгъӕм, кӕм бахӕрой ӕмӕ фӕндагӕй вӕййы ахӕм фӕндаг ӕмӕ тӕссаг фӕндаг мӕнӕ нӕхи шофыртӕ нӕ, фӕлӕ сӕ уырдыгӕй ӕрцӕугӕ хохаг фӕндӕгтӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн тынг зын вӕййы. Сӕ машинӕтӕ дӕр ныххафынц. Афтӕмӕй ну, дыууӕ сӕйраг маршруты йеддӕмӕ не сты. Ӕруӕлладжырмӕ фӕндаг уый хорз арӕзт у, фӕлӕ, зӕгъӕм, Дӕргъӕвсмӕ Фиагдонӕй хӕрдмӕ ссу, кӕннод та Хъӕрмӕдоны уылты. Уым ахӕм ну, ӕнахуыр фӕндаг сын у. Мӕ фӕтӕрсынц, туристтӕ дӕр фӕтӕрсынц. Чи, чи зӕгъы, Ирыстон, дам, хорз фӕндӕгтӕ кӕд сараздзысты, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ нӕхи шофыртӕ ахуыр сты ӕмӕ уыдон сӕ дзӕбӕхӕй ӕдасӕй цӕрдӕгдӕр ссӕуын кӕнынц. Иннӕ хъуыддаг та, ну, уый дӕр лыстӕг хуымӕтӕг хъуыддаг у, зӕгъӕм, уазӕгдон, дзӕбӕх хорз уазӕгдон сӕвӕрын, уый тыххӕй ма Мӕскуыимӕ Бетъырбухы чи цӕры, уыдон дӕр туристикон горӕттӕ сты. Ӕмӕ уыдон зонынц, уыцы хуымӕтӕг сервис куыд аразгӕ у. Ӕмӕ рӕсугъд сыгъдӕг ран циу, уыдонӕн ӕмбарынад сӕм и ахӕм ӕмбарынад. Хаттӕй-хатт фсӕрмы дӕр фӕкӕнын. Тасы ма цас туристтӕ цӕуынц. Мӕнӕ майы бӕрӕгбӕттӕм ӕркӕс, мӕ машинӕ машинӕйы фӕдыл, автобус автобусы фӕдыл. Ӕмӕ уыдонӕн исты уыцы хуымӕтӕг ӕнцойдзинӕдтӕ саразын куыннӕ ис. Фӕлӕ сӕ адӕм чи сӕхи хъӕппӕрисӕй кӕны, Афтӕ хицауад сын, чи зоны мӕ, куы фӕкӕсид истӕмӕй, уӕд фӕхуыздӕр уаид нӕ уавӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ уыцы гыццыл лыстӕг хъуыддӕгтӕ, уыдон сты республикӕйы цӕсгом. Иуӕй-иу историкон фенддӕгтӕн, ну историкон дӕр нӕ, фӕлӕ ӕрдзы фенддӕгтӕн сӕ хӕстӕгмӕ бацӕуӕнтӕ ӕвзӕр сты. Ер зӕгъӕм, тӕссаг. Хъӕдӕргъӕвӕн. Хъӕдӕргъӕвӕны сарӕзтой арт-объект. Ну, гайтма нӕм арт-объекттӕ ис, уыдон тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, барс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырдӕм, ну, фӕндаг гыццыл донӕй азгъӕлдта ӕмӕ иу турист иннӕ фӕдыл уыцы дзыхъхъы сӕрты куы ахизы, уӕд адӕймаджы зӕрдӕ бауромы. Мачи дзы ахауӕд. Ер та, зӕгъӕм, уӕласӕджы мӕсыгмӕ нӕ куырта ӕмӕ Тагайы мӕсыг кӕй фӕхонынц. Уырдӕм дӕр йӕ нӕхизӕн, зӕгъӕм, мит гыццыл ӕруарыди, уӕд дзы уым дӕр тынг тӕссаг ран у, къӕвда бон. Уырдӕм дӕр ну, нӕ фӕуадзын. Бирӕ адӕм куы вӕййынц, уӕд хӕстӕг цы нӕ фӕуадзын. Ерды раст бамбӕрстон, Таймураз, Ирыстоны туризмы арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн ды фыццаг бацархайыс фӕндӕгтыл арӕзтадыл, нӕ? Фыццаджыдӕр, туристӕн йӕ бон кӕдӕм ацӕуӕн уа физикон ӕгъдауӕй, уырдӕм цӕудзӕнис. Ӕмӕ ну, Ну, гайд-ма нӕм нӕхи шофыртӕ и, фӕлӕ арӕх ӕрцӕуынц сӕхи машинӕйыл, сӕхи шофыримӕ ма ӕрмӕст Ирыстонмӕ нӕ фӕцӕуынц. Вӕййы ахӕм маршрут Ирыстон ӕмӕ, зӕгъӕм, Мӕхъӕл иумӕ, нӕ? Иу бон Ирыстон, иннӕ бон уырдӕм ацӕуынц. Вӕййы ахӕм маршрут ӕмӕ Дагестан, Цӕцӕн, Ирыстон. Чи Балхъармӕ ӕрцӕуы, стӕй Ирыстонмӕ. Ӕмӕ стыр машинӕтыл вӕййы мӕнӕ микроавтобустыл. Ӕмӕ чи афтӕ фӕзӕгъы, мӕнӕн мӕ шофыртӕ ардӕм никуал ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ. Мӕ гыццыл сӕм фӕкӕсын хъӕуы фӕндӕгтӕм. Ну, фӕндагмӕ кӕддӕриддӕр зилын хъӕуы. Алы фӕскъӕвдайы бульдозерӕй ныххаф, балӕгъз ӕй кӕ. Ӕвӕццӕгӕн архайынц уый тыххӕй ӕмӕ уӕддӕр цӕуынц. Афтӕ нӕ зӕгъӕн ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр баурӕдта машинӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ разылди. Уӕддӕр-иу ссӕуы. Хер фыццаджыдӕр фӕндӕгтӕ, дыккаджы фысымуат. Дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй цавӕр мадзалмӕ саразис? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сӕ сӕйрагдӕртӕ сты, ӕндӕр иннӕ алцыдӕр сӕхӕдӕг сырӕздзӕн. Уый тыххӕй ма адӕмӕн адӕмы цы фӕнда, уыдон сабыргай-сабыргай араздзысты. Еры зӕгъӕм, ӕрдзы хъӕбысмӕ куы ссӕуынц нӕ туристытӕ, уӕд вӕййы ӕмӕ зӕгъӕм, сыгъдӕг ран цӕуынц, ӕрцыдысты мӕнӕ сыгъдӕг ран фенынмӕ, афтӕмӕй дзы цӕугӕ-цӕуын фӕндагыл бырӕттӕ, ӕвгтӕ, пластикы бутылкӕтӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр зӕгъынц, ай мӕнӕ ам чи цӕры, зӕгъгӕ. Цавӕр адӕм сты. Афтӕ нӕ федтон мӕ турист йӕ дзӕкъул фегом кодта ӕмӕ дзы исты раппӕрста. Нау та цӕл кӕнынмӕ ӕрбадти мӕ йе вгтӕ уагъта, афтӕ нӕ вӕййы. Уый мӕнӕ нӕхи бынӕттон адӕм куы ссӕуынц мӕнӕ ретрансляторы сӕрмӕ, зӕгъӕм, Къорайы ӕфцӕг дӕр ран. Науӕд кольцо кӕй хонынц, ахӕм ӕхсӕрдзӕн. Уым дӕр кӕддӕриддӕр ӕфснайын фӕхъӕуы ӕмӕ хорз ӕмӕ нӕм ахӕм сахъгуырд лӕппутӕ ис. Мӕнӕ сӕхи ныфсӕй голджытӕ, бырӕтты голджытӕ раласынц, ӕрӕмбырд сӕ кӕнынц. Ӕмӕ уыдоны руаджы ма нӕм мӕнӕ цыдӕр сыгъдӕгдзинад ис. Сӕхи хъаруйӕ архайынц. Ӕр ахӕм адӕймаг куы уаид мӕ сӕм, зӕгъӕм, уыцы бынӕттӕм нӕ ан фӕлӕ фӕкӕсид, мӕ уый, зӕгъӕм, ну, ӕз уыйбӕрц нӕ зонын баррадон хъуыддӕгтӕн. Ма цы хӕслӕвӕрдтӕ хъӕуы раттын хицауадӕн, уыцырдыгӕй дӕр исты куы бацархаиккам, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Туристыты фӕзындӕн бирӕ, зӕгъӕм, ну, сӕ нымӕц бирӕ нӕ фӕфылдӕр кӕнид, фӕлӕ ӕхсызгондзинад, ӕхсызгондзинадӕн уый бирӕ фӕпайда, бирӕ фӕпайда уаид. Еруд абон тынг бирӕ фӕзынди нӕ республикӕйы экскурсоводтӕ, нӕ мӕнӕ фӕндагамонджытӕ. Куыд дӕм кӕсы, сӕ профессионалон цӕттӕдзинад хорз у се ппӕтӕн? Сын, зӕгъгӕ, фӕлтӕрӕнтӕ мын нӕ лӕвӕрдтой, нӕ сӕм кастӕн, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ се хсӕн ахӕмтӕ дӕр имӕ историкон цыртдзӕвӕнтӕ чи нӕ зоны, лыстӕг. Зӕгъӕм, знон шофыр уыдис ӕмӕ сӕ ралас-балас кодта, кӕмӕйдӕр цыдӕр фехъуыста ӕмӕ ныр та сын ӕй фӕдзуры. Чидӕр вӕййы ӕмӕ, зӕгъӕм, чингуытӕ райста, 20 чиныджы бакасти ӕмӕ йӕ сӕры сӕмхӕццӕ сты. Ӕмӕ сын афтӕ цыдӕртӕ фӕдзуры. Ис ахӕм гидтӕ, ӕцӕг рагӕй чи кусынц ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ ахуырад дӕр чи райстой ӕмӕ Историктӕ не сты, фӕлӕ уырыссагау краевед, мӕнӕ бӕстӕзонӕг. Ӕмӕ уыдон фӕзминаг дӕр сты, ис ахӕмтӕ не хсӕн. Ӕрдз чи зоны, бынӕттон хъуыддӕгтӕ чи зоны, таурӕгътӕ чи радзуры, ахӕмтӕ дӕр, ахӕмтӕ дӕр вӕййы. Сӕ уыдонӕй ды дӕ, Таймуразы ӕмӕ дын стыр бузныг, Ирыстонимӕ кӕй зонгӕ кӕныс бирӕ адӕмы, бӕлццӕтты. Ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтай, тыххӕй дӕр дын бузныг ӕмӕ дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг уын. Ирыстоны цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ зындгонд бынӕттӕ ахъаз сты патриотон хъомыладон куыстӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма нӕ истори, традицитӕ ӕмӕ культурӕ парахат кӕнынӕн. Еуӕдӕ Уӕрӕсейы туристон бынӕтты хсӕн аккаг бынат куыд ахсӕм алкӕддӕр, ахӕм хорзӕх не ппӕты дӕр уӕд. Амондджын ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.